tšau, kolmas vlogmas. Mul on, mis päev, neljapäeva hommik. 3 kiiret tööpäeva on selja taga. Täna on loengute päev. Tunnen ennast enam-vähem sama hästi, nagu ma välja näen. Juuksed on siuksed, sest et nad on märjad. Ma lähen juuksurisse enne loenguid. Teen siis heledamaks juuri ja siit ka, ma ei tea, võib-olla mingit tooni, et või midagi panna, et see üldpilt ka nagu heledam on, sest mulle hullult ikkagi meeldib, kui on hästi hele. Ma olen vaadanud nagu viimaste piltide ja asjade pealt, et alati siis, kui on ikkagi värskelt hele, siis on nagu ilus. Ja tulemus on palju igasuguseid jõulu mingeid üritusi ja asju erinevaid, et tahaks nagu välja näha ja ma õudselt praegu tulen puudust oma juuksepikendustest. Aasta aega on nüüd möödas sellest, kui ma need juuksepikendused maha võtsin. Just käisime külas Tallinnas Rando sõpradel ja siis sõbra naine tal rääkis ühest nagu juuksepikenduste mingist süsteemist. Mäleta, mis see nimi oli, Instagrami konto. Kui ma leian, ma panen siia kõrvale selle konto ja need juuksepikendused on jah siis põhimõtteliselt nagu sellised, et paelaga, nagu väikse paelaga käid üle pea ja temal üks sõbranna hullult kiitis. Mina ei tea, ma ei mõtle millist seda, et neil on praegu hea soodukas, aga ma jäin seda mõtlema, et mul näiteks ei seisa peapaelad peas. Ma ei tea, mis peakuju mul on, aga mul kuidagi hakkavad nad kiskuma ülesse kõik ja ma kardan hullult, et variant on Tallinnas on neil salong, seal saab proovida, ja ma tunneks kohe ära, kui ta hakkab ära libisema nagu. Aga ma ei hakka ju sellepärast Tallinnasse sõitma. Mõtlesin, et see sünnipäevaks, mis ma raha sain, nagu, et ostaks selle. No tema sõbranna kannab igapäevaselt neid, et mina igapäevaselt kindlasti ei viitsiks, aga ikkagi kui on mingisugune kuhugi minek või midagi ja vahelduseks vahepeal, kui ma väga puudust tunnen, et siis võiks olla. Aga ma ütlen proovimata selles mõttes see, kas ta seisab, mis see õige toon seal just on, et ma kardan, et ma ei hakka sellist investeeringut, see maksab ikkagi nagu täishind vist 300 eurot. Praegu on mingi 50 või 40% soodukaga. Aga ma ei tea, ma ei julge vist teha sükest asja. Et tahaks jah, ilusaid juukseid. Aga kahjuks ei ole antud. Et ma arvan, et ma proovin sellist asja, et mul on ju need klambritega juuksepikendused, mida ma ei saa kanda, sest mul on nii vähe juukseid, et need pikendused on nii rasked, et nad ei seisa mul peas. Aga ma mõtlesin, et kui ma äkki saaksin kuidagi nad panna, nad on heledamad, ehk et kui ma nüüd ära käin ja värvin, et siis ma saan äkki panna niimoodi, et nagu patsi, et nagu pats on siis ilus vähemalt. Et katsetan seda siin mingisuguse üritusel, aga ma ei tea, ripsmed peaks minema ära värvima, mul on siin mingit eelmist ripsmedussi natuke, aga ripsmed ja kulmud äkki tegema, ma ei viitsi meiki teha, sest et mul on otsaesine nii madal, et iga kord, kui mul juuksuris pestakse, siis mul on põhimõtteliselt kulmu värv ka maas enam-vähem, mitte päris nii, aga enam-vähem. Ja ma ei viitsi hakata seda meiki tegema selleks, et sinna juuksurisse minna ja siis see maha pesta ja siis seal enne loengut hakata seda üritama päästma kuidagi. Ühesõnaga, ma arvan, et see ei ole nagu hea plaan. Et siis ma istungi ma siin nüüd istun ja üritan kohvi juua. Absoluutselt ei ole motivatsiooni mitte midagi teha, kuigi nagu ma magasin hästi täna öösel üle tüki aja või vahepeal olid mingid ööd ikka täiesti jõudnud, ma olin üleval 3:30, 3:30 lihtsalt istusin üleval, und ei tulnud ja oleks olnud niimoodi, et kell oleks 3:30 ma oleks ärganud ja siis istunud 3:30, siis ma oleks juba tulnud alla ja kohvi hakanud tegema ja üles ärkanud, aga 1:30 ilmselgelt on liiga vara üles ärgata ja siis ma mingi 3:30 läin uuesti magama ja magasin siis natuke veel, aga üldiselt jah, kuidagi nagu hästi selline väsimus ja motivatsiooni puudusin ja ma tean, tegelikult ma nii enda kui laste puhul on see, et ma ei ole korralikult D-vitamiini võtnud ega vaadanud, kas nemad võtavad, neil on enda need potsikud, aga ma arvan, et ma pean meelde tuletama, ma usun, et neil on ka meelest läinud,
et peab proovima. Eelmine aasta ma alustasin ka minu arust vlogmas ajal või niimoodi seda suurt vitamiinide võtmist ja siis võtsingi hästi korralikult igasuguseid vitamiine. Nüüd ei ole mitte midagi võtnud, Nervostrongi pole nagu vaja enam, sest ärevust on väga palju vähem. Kollageeni, ma ei tea, olen kuidagi ära unustanud, sellepärast et ma olen aru saanud, et ma ei tea, aasta ajaga ma nägin, et nagu aitab juukse kasvule ja nii, aga ikkagi otsad lähevad katki. Pole nagu motivatsiooni olnud seda võtta. Kalaõli on otsas. Pole meeles olnud juurde osta. Ehk et selline, aga ma arvan, et see on okei niimoodi, et aasta lõpus on selline natuke väsimus ja tahaks lihtsalt kodus olla ja puhata, ma nagu nii väga ei taha mitte kuhugi minna. Ja kõige õudsam on mõelda selle peale, et mingisugune kuu aja pärast on ja vähem on jaanuar. Ehk et uus aasta, uus algus, juhuu, mingi läheb, mul ei ole üldse sükast tunnet. Muidugi mul võib-olla tuleb selleks ajaks, kui see käes on, aga praegu ma mõtlen õudusega, et issand jumal, jälle uus aasta, jälle peab hakkama otsast peale ja ei tea. Ühesõnaga ma praegu olen jah, siuke natukene väsinud, aga ma tean jällegi, et see seltskond, kellele ma lähen täna loengut andma, nad on ajakirjanduse selline suhtlusmeediaga loeng on ja nad on hästi lahe seltskond nagu, et selle konkreetse eriala tudengid ongi ülilahedad, olnud praktiliselt iga aasta ja nendega on kuidagi hästi see, et energiat, teistega mul ei ole ka nagu ülikehvasid nagu kursusid on vähe olnud, mõni on olnud raskem siin mingid aastad tagasi, aga üldiselt nendega ma tean, et ma saan energiat sealt loengust ja sellist head tuju asja. Meil on viimane kohtumine selle aine raames. Nii et selline, hakkame niukest aastat nagu kokku võtma natukene. Aga jah, ma pean minema sättima, mis see kell on praegu, 12:30. 12:30 tunni aja pärast pean juuksuris olema. Ehk et ma pean minema natukene midagi proovima teha. Ma mõtlesin korra, et ma võtan asjad kaasa ja panen seal näkku, aga reaalselt ma arvan, et ma ei viitsi. Kõik elavad üle, kui ma olen ühe korra ilma meigita. Ja meil on kolledžis tehti remonti just. Üliilus on seal see. Näeb välja. See lounge, kui sisse lähed, et ma pärast lähen, siis ma panen teile sellest mingi klipi ka. Ja siis vaatame me teeme, meil on seal uus kohvik avatud ja nii, aga ma lähen ainult loengu ajaks, sest mul on õhtune loeng ja see lõpeb mingi 6. Poisil on arenguvestlus täpselt samal ajal, kui mul loeng on, nii et Rando läheb ise arenguvestlusele. Siis pärast korjavad mind peale ja siis vaatame, aga üldiselt on jälle see, ma ütlen, see majapidamine hakkab ka ära väsitama mind. Mis hakkab, kogu aeg väsitab. Lihtsalt täna enam ei saanud, läks üle see vannitoa lüliti katki. Pean minema uue lüliti ostma, või nagu WC ja vannitoa on all. Siis on see ukselink läks katki, ostsin välimuse järgi sealt ehitusabetsest, jumala ilus nagu täiesti tuksis. Esiteks ta üldsegi kogu aeg ei suutnud, tuli lahti ja nüüd enam see ei saa nagu ust kinni panna, see väike see tõksakas, mis ust siis kinni hoiab, jäi sinna sisse kinni. Et selle minema ostma ja tahaks juba kööki ka uut lülitit, seal on ka nagu vana lüliti. Mitte, et kõik asjad peaksid uued olema ja mitte, et nad kindlasti siin majas on, aga lihtsalt, et üks päev vaatasin ja jäi nagu häirima. Nüüd, kui ma näen seda, üldiselt ma olen siuke tüüp, et ma näiteks koristan, jätan mingid asjad, tõstan hunnikusse kokku, et viin millalgi ära. Ja siis mul nagu, ma ei näe nagu seda hunnikut enam. Ma lihtsalt võin nagu nädalaid võib mingisugune hunnik lauamänge näiteks olla keset põrandat, ma absoluutselt lihtsalt astun mööda. Aga siis, kui näen, siis hakkab rämedalt häirima ja selle köögilülitiga on täpselt niimoodi. Aga ma ei tea, kas me sinna täna jõuame ehituspuudi või peame minema homme ülehommest ülehomme vanaema. Ma saan aru, tuleb meile ööseks, et nad muidu elab ema juures, aga emal tulevad sõbrannad ja siis vanaema arvas, et ta tuleb chillib siin meie juures selle ühe õhtu. Ma korraks mõtlesin, et teeks selle advendikalendri aknad lahti enne minekut, et enda tuju natuke tõsta, aga
mõtlen, et ma jätan selle ikkagi siia lõppu ja siis ma mõtlesin seda, ma olen näinud palju sükest soengut tehakse jälle, kunagi see oli ka moes, aga või no mis moes, aga tehti palju, kus nagu paned juuksed patsi on ja siis jätad kahelt poolt niimoodi eest lahti ja siis teed siia nagu väikse loki sisse. Et see oleks ka eriti, kui ma seda pikenduse patsi hakkan kandma, oleks päris lahe asi, ma arvan, teha. Vot, aga jah, et jätame siis, vaatame, mis me tehtud saab, ma arvan, et peale juuksuri loengu toidupoes ja midagi toidupoest mul ei ole isegi teile vist näidata midagi, sest mul on vaja lihtsalt koeratoitu ja kassitoitu ja sükest asjad on otsas. Et siin enne palgapäeva aeg ka ja ei hakka midagi suuremat nagu varuma. Et ma ei tahaks ära minna. Ärge sundige mind lahkuma. Öelge, et te tahate kuulata lihtsalt mind istumas ja jahumas siin veel ja veel ja veel. Aga ei, ma pean hakkama liigutama, sest muidu ma jään hiljaks oma asjadega. Ja siis jah, juuksuris näeme vast ka korra. Tere! Tere! Show. Juuksuris käidud. No, ütleme niimoodi, et parem kui enne. Aga ma tegelikult nagu algusmõte oli heledam, sest et selle tooniga ma nagu ei saa neid pikendusi kasutada. Aga samas jällegi ta on selline hea siuke nagu loomulikum natuke. Võib-olla, ma ei tea. Mulle endal nagu tundub, et mulle meeldib siuke külmem rohkem. Aga vähemasti on korras ja viisakas ja saame hakkama ja siis sain aja nüüd ka kulmudesse. Nii et järgmine nädal siis käime kulmudes ära. Aga nüüd siis aeg jälle 2 advendikalendri akent läppida ja bingot mängida. Nii et vaatame siis, kuhu me jõudsime. Meil oli vist vaja teha lahti 4. See on nii kirju siin, et ma pidevalt ei leia nagu üles neid aknaid. Ja 4 pole. On ikka. 4 on selline. See on minust hästi naljakas, need on pakitud niimoodi, et see on siin pultras. Jälle, mul tuli meelde, ma pean Kerlile ütlema, et ma sain neid. Tal on äkki vaja, aga need on kõik roosad. Nii. Ja siin on siis Laneege'i seerum. Ja ma ei saagi aru täpselt, millega ta on. Hommikul ja õhtul pärast nahapuhastust peale panna. Ja ma vaatan, siin kirjas ka, mis ta nagu teha lubab. Siin on nii väike kiri, issand, mul on prille vaja. Reaalselt. Okei, ta on kollageniga ja peptiididega. Nii et tegelikult ma mõtlen, et äkki ma hakkan seda kasutama. Tegelikult ma hakkan seda isegi kasutama. Sellega on see asi, et kui te mäletate, siis mul oli see kogu aeg kasutasin seda hyaluronilist hapet seerumit. Ja mu nagu tundus, et see oli nagu mõnus. Ja
mul näo, see kosmeetika on ju, ütles, et mul on näonahk selline nagu viskab seda punast, on ju, et veresooned on nagu nii ligidal näonahale või mida iganes, see näonahk oli seal ka nõuke või mida iganes, ma ei mäleta täpselt, mis see oli, aga point oli selles, et ütles nagu, et ma ei kasutaks nagu mingeid happeid, välja arvatud hüalorooniline hape. Aga ma nagu mõtlesin seda, et tavaliselt mul on niimoodi, et nagu päevitus ära kaduma hakkab, mida ta nagu tegelikult natuke nagu on veel peal, ma näen keha pealt nagu neid päevitusrante, on ju. Aga näost ta läheb rutem, siis mul läheb nägu nagu hästi, hästi siukseks punaseks ja see aasta ei ole läinud ja tegelikult ma ei ole pannud seda hüaloroonilist hapet üldse näkku. Et ma ainult kasutan niisutavat kreemi ja praegu mul ei ole mingit meiki peal, on ju. Ja ma eelmine aasta näiteks ei mäleta, et ma oleks saanud käia niimoodi, et üldse meiki ei olnud, siis oli kohe nagu hästi punane ja siuke näonahk ei olnud nagu ilus, on ju. Aga praegu ta on minu arust nagu täiesti okei. Selles mõttes veel nüüd see suur punn siin lõua otsas. Aga muidu jah, ma ei tea ja ma tõesti nüüd tahan katsetada. Võib ka olla see, et tõesti ei ole veel päevitus ära kulunud ja talve poole, kui nagu täiesti heledaks nägu läheb, et siis võib-olla hakkab tekkima sellega probleeme. Aga praegu ma vaatan ja katsetan edasi, et ma ei pane seda hüaloroonilise happe seerumit. Ja vaatan, no natuke ikka kisub punaseks ka juba. Aga samas kollageni, see ei ole ju nagu seda äkki võiks panna. Ja kui me võtame nüüd kõrvale selle Bingo, siis näoseerum on siin täiesti olemas. Nii et ühe risti saame jälle tõmmata peale. Bingo mäng edeneb. Nii, ja siis teeme lahti 5. akna, mis on, karp on päris suur, aga sees ei ole nii suur. Ja siin on näokoorija, Kate Somervilli oma. Selline, mis on jumala, mis peaks olema hästi nagu selline ka tunnustatud nagu firma. Ja ma vaatan, et näokoorijat mul nüüd küll ei olnud siin. Nii et rohkem me maha tõmmata täna ei saa siit Bingost. Aga jah. Tegelikult ma loen ka, et see on nagu suurte pooride ja siukest asjade, et ma arvan, seda nagu mina ei julge hakata kasutama. Ma ei julge eriti koorijaid kasutada. Mulle kuidagi tundub, et mu nahk ei kannata väga seda koorimist. Võt, aga jah, selline juuksuris käik ja töö juures käik ja lobisemine ja advendikas täna. Ja ma loodan, et teil juba on sellist jõulumeele natukene hinge pugenud. Mina tean, et mul küll on. Ja räägime siis jälle mõne päeva pärast, vaatame, mis seis on. Aitäh, et sa siin olid ja näeme. Tšau!